Iwe, ach ei program Paipen a Apasa a tongeni anisuk me ponueni om na kapas eis non Paipen. Kokkori nouch ei phone number, 671 689 9990, 671 689 9990. Ach sipwe anisuk ren om na kapas eis seni met mei mak non nouch Paipen. Iwe, iei ach ewe program, Paipen a Apasa. Iwe, wesewesen pwan ach kapong, eti pwan ach sufon me mennin ngeni ami achengicheng pwipwi souneng, kinisou chapur ngeni Kot pwe sia pwan tonong pwan non eu session ren ikenai ren ach program Paipen a Apasa live. Ikenai iwe sia pwan live fiti fengen me nouch ewe host ren Brother Alex Romoniel. Nekunion annim ngonuk pwipwi. Fokkun nekunion annim mwatan. Ei, kinisou, kinisou. Meta, ifa usum ikenai? Wesewesen iei tawe. Kinisou ngeni Kot. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. All right, iwe, kinisou chapur pwe kich mi pwan unus fengen non ach ei kaeo fengen kapasen Kot. Sipwene pwan fangou nouch ewe nampa ngeni aramas ese pwan nifinifin ika ngonuk en pwipwi souneng ika pwe mi wor om kapas eis non Paipen. Kose mochen kokkori kich won nouch ei phone number, 671 689 9990. 671 689 9990. Nge ika pwe ke fiti kich won Facebook, nge ke mochen makkei ngeni kich won Facebook, en mi pwan tongeni ena makkei won nouch ei live video, iwe ka erenikich om na kapas eis seni Paipen, ika pwe sia kuna, sia tongeni pwan entertain-ini. Iwe, me mwen ach sipwe tonong ach kei kapas eis, kose mochen pwipwi sipwene kan poputani ach chiechi fengen ren iotek. Ewer. Sia iotek. Samach Kot non nang, kinisou chapur ngonuk ren ei fansoun kaeo fengen om kapas. Kinisou ren om kokkot me om umoumoch ngenikem. Kose mochen maing upwe tingor fan asengesin ei Bible study ikenai, kopwe pwisin angei o pwisin pwan emwenikem non. Kapas ngenikem pwan kapas ngeni noum aramas. Ngeni kich pwan pochokun, feioch me tufichin pwan emweni om fos maing. Efeiochu am meinisin maing ai Kot o pwan tumunukem seni ewe chon efitiar, en ningokono non ei fansoun. Non iten Jises Kraist sia iotek o tungor omusano ach tipis. Amen. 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 Iwe, sipwene tonong ei ach kei kapas eis won, ika non ach ei nesen ikenai, ika non ach ei program ikenai. Ach ei ewe kapas eis pwipwi era, met mei tipisan fefin repwe atai nour monukon? Ewer, kinisou chapur ren ena kapas eis. Itenapen ach ei mettoch, kese speak in tongues, kese manau esemuch. Ina. Kese speak in tongues, iwe met, kese manau esemuch. Okay, okay. Iwe, ach ei ewin question, ei met mei tipis are fefin repwe atai nour monukon. Sia weweiti pwe me non Merika, mei tipis ar repwe abortini en monukon, ewe abortion. Iwe, me mwen ach sipwe poputani, sipwe chok sipwe akkom apasa pun manau epwe poputa me semwen an en monukon uputiw. Me semwen an etiw ngaseri en asepwan. An mwetew a sang. Iwe, ina met Paipen era ren monukon. Iwe nge met en sipwe aucheani sipwe eis, ia re feito me ia ekkei monukon. Ika io a pachei fengenir ekkei monukon non nuken en inenap. Inenap. Ina. Iwe sipwe fetan non Psalms 139, wokisin 16, ika 13. Kon Fen 113. 139, wokisin 13. Oh, 39, wokisin 13. All right. Kon Fen sopun 139, wokisin 13, iei met a apasa. Era, en ewe mi forata masouen noi. En ka ochufengeniei me non upwen inei. En, nge io en, e fos won ion? E fos won Kot e. Ewer, ewer. Iwe, era pun Kot e wisen ochufengeni inisich. Wewen me non ekkewe ran nge mi chok wor ewe creation. Wewen Kot e mi chuen chok okochufengeni kich. Me non nuken inach, iwe a pachefengeni kich. Sotuni 14. Wokisin 14. Oh, wokisin 14. Era, ua mwareituk pokiten a amairu o amwarar om foriei. Om kewe foffor ra amwarar, ua fokkun sineochuei. Wow. Me non Merika era, I am wonderfully, fearfully made. Iwe, e pwano usun angangochun Kot me non ena fearfully and wonderfully made. Usun och mettoch mi wesewesen delicate, nge wesewesen forochu pwete eteta. Eteta, mwa met. Iwe non Job 10, 11. Job sopun 10, wokisin 11. 10, 11. Job, ika Job sopun 10 wokisin 11, era, ka ochufengeni inisi ren chu me son, o ka ponuei ren fituk me unuch. Amen. Wewen pwe e ochufengeni, ifa, en kapas teifengeni. Wesen ma, wesen delicate. En neat. Nge neat. En neat ini fengeni en chu me en ochuchu non chu. Iwe, ina ukukun, ifa, a fori an Kot kana angang. Met ese wor met kepwe. Ap, ua fechen me pwan ikeno ren an Paipen aiti ngenikich usun an Kot forikich. Ewer. Wewen met ekkena ke erenikich pun Kot e forikich, iwe ach sipwe nienoi forien Kot ewe. Ina. Eu tipis. Eu tipis. Me mwen chok an en semirit esamo uputiw. Iwe nge a fen fis non nikinikin Kot. Amen, amen, amen. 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 Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe, wokisin, ifa, Genesis 2. Genesis 2 wokisin 7. Okay. Genesis 2:7. Iwe sia, wokisin sia men sou nounou ren creation. Ewer. Era mwirin Kot ewe Samon mi Napanap a fori aramas seni pun Pwonun fonu, iwe a usano non pwotun enienin ngasangasen manau. Iei usun manau a tori ewe aramas. Ma met. Ewe pwaritiw non epwe naf oununu en aramas. Nge ekkewe ekkoch me mwan ese pwan pwaritiw non epun. Iwe, ina ukukun, ifa, pwan an tongei en aramas, e fori en aramas non nikinikin. Iwe, met ei, ifa, met ei Paipen a sukuna ngenikich pun ekkei mo unplanned ika ekkan pwopwo rese pwan plan-eni. Fefin rese plan-eni pwe a wor ekkan sokkun rape. Me ekkan mi sokkono pwopwo ren. Iwe nge en semirit e fis me non nuken en inenap, non nikinikin chok i. Non nikinikin chok Kot. Ina mo me, ifa, e unintended conception, e uputiw non an ita pwe, pwan ren ekkan, ifa. Ita me sipwe esap turutipan. Ina, ina. Pwan en incest. Mi pwan chok. Ika Kot e mut ngeni pwe epwe tou, pwan mi chok pwan nom non nikinik. Pwan forien Kot chok. Ika Kot ese mut ngeni pwe ese fis, iwe ese fis. Amen, amen. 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 There is no condemnation for those who belong to Jesus Christ. Rom sopun 8, wokisin 1. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Mwareiti Kot. All right, ai nuku sia tongeni mwetingeni. Sai ngeni chok. Jeremaia sopun 1, wokisin 5. Jeremaia sopun 1, wokisin 5. Sipwe chok simenieno won ena mettoch. Epwe mototochino. Mototochino. All right. Jeremaia sopun 1 wokisin 5 a apasa, ua sineok me mwen kesamo fis me non upwen inom. Nge me mwen om kesamo uputiw, ua finuk. Ua finuk. Ua wisok pwe kopwe emon soufos ngeni chon ekkewe muu. Amen. Ina pwata kesap tongeni kopwe abortini ena semirit. Pwe ika Kot e mut ngeni pwe epwe uputiw, iwe wewen Kot e mutata an epwe uputiw. Pun e ochufengeni me non nukom, iwe a tumunu, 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 e tori an a uputiw. Nge met ika esor poun. Nge met ika esor takan. Mi chok mong ekkei aramas ra nununo ar fetan ren ar fori netipen Kot. Pokiten iner me semer re tumunur tori. Chepeto ewe re ia Australia. Ewe ese wor poun. A men kan atakirikir usun epwe tainga. Iwe, ir meinisin noun Kot. They are children of God, even before they are born. Out of wedlocks, seni ekkan esap punuom, ika seni rape, ika seni incest. Ina. Kinisou, kinisou. I think we went too deep into that. Ina, ina. All right, kinisou chapur ngeni ewe kapas eis. Sipwene mweteri ena oruan pwan eu chok pwan ekkewe common question, eh. Uti, uti, upwe pwan chok wawen, iwe, ru chok popun an ach nounou semirit. Eu, nampa eu, ewe procreation. Genesis sopun 1, wokisin 28. Ewe, kopwe multiply. Nampa ru, pun sipwe, ifa, sipwe kaeo ach tong. Sipwe kaeo ach tong won nouch semirit. Repwe pwan kaeo ar tong woch. Sipwe kaeo ach sipwe reisini in church, me pwan reisini in people, me pwan in nation. When ikkena family, ina na main building block ren en church, ren en nation, ren en people. Iwe ina. Pokiten sipwe procreate, sipwe achouno won fonufan, iwe nampa ru, sipwe pwan kaeo ach tong. Ir repwe kaeo ar tong woch. Yeah, to get back with the answer of the question, mei tipis. Mei tipis. An fefin repwe atai monukon. Pokiten Paipen a aiti ngenikich nge ir ra for non ununun Kot. Iwe fen pwan Kot i ewe e forir, i ewe e fisir. Iwe ika emon fefin a atai, wewen nge a atai forien. A fakkun atai forien. Atai forien Kot. Ina pwata ese wor excuse. Nge mi wor ekkan neni ra mi legal. Kopwe abortion, kopwe no forien angangen abortion. Iwe a fen 24 maram. Nge weires, weires ena. Nge nokun sipwe follow up-ini ei kapas eis ien ngeni eni. Pun ai nuku mei chommong ion mei nonnom non ena ekiek ika ei mokutukut usun met ka apasa. Mei chommong chon fori angangen atai nour. Nge ai nuku mi auchea sipwe address-ini ei kapas eis, met Kot mi chiwen omusano ar tipis? Pwe meni epwe chommong fefin ion ir mi nonnom nge ekieki chok, ua fen nimanau, ua fori ena, Kot epwe chiwen omusano ai tipis ika? En Kot, nouchen Kot, wesewesen, ifa we, Lamentation 3:22 to 23. Wesewesen merciful. Wesewesen merciful. Kechi fite iwe? 3? 3, 22, 23. Wesewesen tongok, e tongei nap seni ach sinei. Nap, sise weweiti. Nge fokkun ina chenichina. Amen. Iei met ei wokisin a apasa, Lamentation ika Konun Kechiw, sopun 3 wokisin 22 ngeni 23. Iei met a apasa. An ewe Samon mi Napanap tong ennet, esap fokkun ukutiw. An umoumoch esap fokkun wesino. Ra sofo iteiten nesosor, an anukunuk a fokkun napanap. Amen. Usun an ena kar tota nesosor. A pwan ew minafo ren. A pwan usun ina. Pwan usun an tong minafo. Iwe en emon in ka wesen chok ekieki ei mettoch. Kopwe asoso netipom. Mi wesewesen mus. Amen. Mi wesewesen mus. Amen. Kopwe chok nuku pwe Kot, noum na Kot, emon Koten tong. Amen. Amen. Emon Koten tong. Amen. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Amen. Amen. Iwe met sia tongeni mokut? Ai nuku sia tongeni mokut. Iwe. Sia mokutuno ngeni kapas eis nampa ru. Ei kapas eis era, pungun pwe ika emon ese speak in tongues, iwe ese eani manau esemuch. Ei kapas eis a men toru me ren ra chon, ifa itan? Charismatic. Charismatic. Ra era pun speaking in tongues, ina chok asan. Wen kese speak in tongues, iwe en ese wor om. relationship ngeni Ngun mi Fen. Iwe kese manau, kese, nge met ei Paipen e osukuna, pwe esap ina. Sipwe sotuni ne chosani speaking in tongues. Wewen speaking in tongues ika kapasen ekis. Iwe ina wewen kapasen ekis. Ika en, ifa, ren Merika nge ke pwan kapasen iap, iwe en ka speaking in tongues. Ika en re Chuuk nge ke pwan kapasen iap, kapasen panau, ka pwan speaking in tongues. Wewen en tongues, iwe nge wewen language. Ina chok wewen na. Na kuri iti pwe ekis sasing met ena kiere. Wewen fosun Chuuk, ika kapasen Chuuk, kich si pwan ita ngeni nge speaking in tongues. Speaking in tongues. Me ren Merika, nupwen emon re Chuuk epwe uta fan sapounur ika fan masen ekkan chon Merika, iwe a pwan speaking in tongues. Ika pwe a fos. Epwe pwan wor noun chiaku. Ewer, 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 ika pwe a fos, iwe. Me en, nupwen ka uta me mwen om congregation, ka pwan speaking in tongues. Pwe wesewesen eu language, ewe. Wesewesen eu language. Iwe ina ena speaking in tongues. Ina ena speaking in tongues. It's a real language. Nge, ifa, ise sinei, nge me ar kan, usun nge, ifa, re chok kefisita. Are ewe emon, ifa, emon chon afanafan era, sipwe poputa won kukun met e fini ngenikich. Iwe sa chok continue. Iwe ise sinei. Ise sinei wa. Ika pwe pungun ar, ifa, ar language ena, ika pwe feito seni ia, nge ina chok Paipen era, ekkan, ifa, tongues iwe real language. Real language. Iwe, non na wewe, ap, ese ina. Ika pwe en ke speak in tongues, wewen en chok kepwene tongeni no asan, re Chuuk chok, ika re Iap chok, ika re Panau chok. Non na wewe ap, ese mak non Paipen. Iwe sisap pwan afanafana. Pwan me nein ekkan niffangen aramas, iwe nge pwan speaking in tongues e pwan nom won en, ifa, lower rank. Ese pwan high. Ewe niffangen ewe Ngun mi Fel. Ina. Ina. Ren apostles, teachers, prophets, ina. Iwe, wewen en speaking in tongues, pwe epwe chok edify-ni en church, epwe chok wata iten en church. Esap wata iten anek. Pwe o atana speaking in tongues. Ikan, ifa, observe-ni ewe emon mwan itan Kenneth Copeland. Ewe wesewesen kan, a men amwararan. Iwe, 1 Korint sopun 14, wokisin 12. 22. 22. Iwe, iei met a apasa. Era iei usun ewe niffangen ach fos non kapasen ekis. Eu esisin fan iten chokkewe resap nuku, sap fan iten chon nuku. Nge niffangen afanafan an Kot kapas eu esisin fan iten ekkewe chon nuku, esap fan iten chokkewe resap nuku. Ei mi ekis twisted. Ika ke slow down, Ka anneani chokkei repwe tongeni repwe fitikich. Niffangen ach fos non kapasen ekis. Eu, esissin faniten chokkewe rese nuku. Esap chon nuku. Iwe, o esini, ina niffangen eu esissin faniten chon nuku. Nge sap chon rese nuku. O iwe, en niffangen afanafana an Kot kapas nge non ena ei Bible translation era, osini. O, okay. Mi fen och epwe fen. Osini. Mi fen och epwe affat. Osini. Iwe, sopun wokisin 28. Wokisin 28. Era nge, are esap wor emon a tongeni afou atewe mi fos non kapasen ekis, epwe fanafanano. Epwe chok fos ngeni pwisin i me Kot. Epwe fanafanano. Ika ese wor afou anon, iwe pwata epwe fos nge ese wor epwe weweiti. Mei pung, mei pung. Kot chok epwe weweiti, iwe epwe pwisin i me Kot repwe chok ruemon. Pwe ese wor namotan epwe fos, ese wor namotan epwe weweiti. Ese wor namotan. Ese wor emon epwe weweiti me nei chokkei. Iwe ina pwata epwe chok fanafanano chok. Mei fen och epwe chok fanafanano. Ina. Kei. Ese wor met epwe. Me non Paipen, non puken Genesis. Sisap pwan no ngeni nge mei wor ewe fansoun nupwen aramas ir mi chok chiwen eani eu chok language. Mwirin Noa, iwe Nimrod a fori ewe tower. Iwe Kot a nennetiw. Tower of Babel. Ewe Tower of Babel. Kot a nennetiw a asokkona ar kewe language. Iei ngang personally nuku pokiten Paipen e affata, nge iei akkaewin aramas ra poputa me sokkopaten ar language. Iwe, pwan iei akkaewin an Kot ika an Kot eti fonufan iwe a ngeni aramas ewe gift of tongues. Ar repwe tongeni speak in different languages. Iwe ikenai, esap ikenai nge non 2000 years ago, non ewe fansoun Jises a niwin ngeni fonufan iwe a tinatiw ewe Ngun mi Fel. Usun non puken Foffor, Foffor sopun 1 ika Foffor sopun 2. Nupwen ewe Ngun mi Fel a eti won ekkewe aramas, won noun Jises kewe chon kaeo, eti pwan ekkewe fefin me pwin Jises kewe. Sopun 2. Iwe ina atun ra pwan ifa speak in tongues. Nge kich mi Paipen a aiti ngenikich nge ar speak in tongues, ekkewe ekkoch aramas ra mairu. Ai, mwa pwata ra weweiti. Sa tufich iwe, ese, awewe chok chon Chuuk. Ese, chon Chuuk ekkena nge pwata ra fosun, awewe chok Sapan. Fosun Sapan, nge rese mo sukun. Ina. Ita kan ina met ach sinei pwan ren ena speaking in tongues. Iwe, mi pwan, ifa, mi pwan wor chienach kei chon Chuuk, kan, inach kan chinnap. Mi pwan wor, iwe sipwap supuri me naipek. Ewer. Ka pwan omusano ach tipis, sipwe mo ifa, pwan tori ach break, sipwe pwan niwin sefan mwirin ei break. Ewe watten chofona. Genesis sopun 3, wokisin 10, a apasa, iwe ewe mwan a ponueni, ua rong mwataten om fetan non ei tanipi, nge ua nuokus, pun ua seneno, iei popun ua op. Sisap fokkun tupuno ren ewe tefin, ewe a fen monnota non ewe sossorun. Non ewe neni mi fokkun unusoch me ningoch. Non ewe sossorun, ewe fefin a pwata o a fetan non ewe kinamwen tinen akkar o popon asepwan, nge ese sinei pwe a fen feino fetan nong non an Setan ewe sar. Nupwen Eve a neta, a chu meser me ewe tefin. Eve a sotuni me tifentini Kot. Nge ese sinei pwe a fen ono non an Setan ewe chunumi ika sar. Iwe, kinisou chapur ngeni Kot pwe sia pwan niwin sefan mwirin ach ewe break. Sipwene pwan tonong ei saingonon ach segment ren Paipen a Apasa. Me mwen ach sipwe pwan tonong ei ach kewe kapas eis, sipwe kan no pwan iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, kinisou chapur ngonuk ren ei fansoun Bible study. Kose mochen kopwe sopweno me emwenikem fan ewe Ngun mi Fel, pwan emweni awem, amwochukem fan nurun om we saram me om we kapas mi ennet. Tori pwan meinisin chiechiem kewe mi share fengen ikenai. Kose mochen mai nai Kot. Iei ach tingor ngonuk non iten Jises Kraist, omusano ach tipis. Amen. Amen. All right. Iwe sia, ifa, ukutiw ren ewe break nge si kapasen ewe gift of tongues, ika nge ese wor emon e speak in tongues, iwe esap ani manau esemuch. Iwe anongonong won ekkewe puken wokisin non Paipen ka shereni, iwe sia apasa pwe ese pung. Ese pung pun ika emon ese speak in tongues, esap ani manau esemuch, pwe esap ina met Paipen a apasa. Okay, but ke kapasen inach kewe. Nesoponon ewe, kose mochen sopwekichino. Mi wor inach kewe rese kan sinei fosun Chuuk, fosun Merika. Si kan uweirito non ewe Bible study, iwe rese fosun Merika. Iwe, ifa, non ewe mwichen, eu evangelistic meeting, ika eu Bible study. Iwe ina pwe ua kan pwan nge ua eisini ua, ma ke kan weweiti met kei ra kapas? Wata? Iwe, ma ina ke fosun Chuuk. Pwe tipei chok nge ran mwan pwan sinei fosun Chuuk. Nge ina mi kapas non Chuuk. Wewen, ewe mwan e kapas non Merika, e totou, e fefetaniti inach ewe, io a translated non Chuukese. Wewen an mommot non iteitan pwin, iteitan, io nge mi translated non fosun Chuuk. Ewer. Seni kapasen Merika. Seni kapasen Merika an fefetanu. Winiti fosun Chuuk. Wow. Amen. Mwareiti Kot. Pwan mwareiti Kot pwe ma ina ifa, titipan nge atewe e pwan fosun Chuuk. Nge i fosun Merika. Nge i fosun Merika iwe. Wow. Iwe pwan emon finen Puerto Rico iwe pwan ina chok. Pwan re pwan, ifa, ukkuwe aton non ewe mwich. Sukunen Paipen. Iwe, pwan sukunen Paipen, pwan i titipan nge ewe. Pwan fan noun ewe note. Fan noun ewe note. Ma makketiw. Tipan nge atewe e pwan fos non Puerto Rico. Puerto Rico. Pwe ewe fos e kukkunu, iwe e tori seni kan nge fos non Puerto Rico. Wow. Iwe, ina ma. Ina ena speak in tongues. Amen, amen. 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 Ke pwan mwa achema to ewe porausen pwan ekkewe ruemon chon Merika re no Korea. Iwe, ir me ruemon misineri nge re no tikeni no Korea nge, si, non eu neni an souneng ese ketiw me ie. Nge mi wor ekkewe sounengin pwisin chon Korea, nge ren chok kokkopono. Iwe, era ekkena ruemon re Merika ra mwareiti ei sitoa, ra fos ngeni ewe fefin. Iwe, ra ereni ewe fefin nge repwe niffang ngeni ewe no, ika tongeni epwe anisir an epwe pwar ngenir ika mi sinei ika mi wor souneng. Iwe nge ien, pwan ien met ewe pwan sani ei porausen. Pun ewe ruemonun re Merika, a wesewesen nennewenewe ngeni ekkewe chon fos fengen. Pun ewe re Merika, mei fosun Merika. Nge ewe chon Korea, pwan fosun Korea. Iwe, at the end of the conversation, era ewe ruemonun a, ma pwata ke tongeni weweiti met ewe ra fengen. Iwe kota ewe me ewe wisen fos. A pwata ngeni minne an iwe ereniei ien non fosun Merika. Iwe ewe emon a, no way. Ai ua nengeni kemi, emon e fosun Merika, emon e fosun Korea. Ua met. Ua met. Ke warar. Amen. Wararen Kot angang. Amen. Nge met chok emon epwe ani manau esemuch ren? Ren met? Me ika nge sia era nge esap speaking in tongues. Me. Then how does one have eternal life? Ika sia era met? Me ren ei kapas eis era ika pwe emon ese speaking in tongues, iwe ese ani manau esemuch. Iwe nge met chok emon epwe ani manau esemuch ren? Pwata sipwe sinei pwe ani manau esemuch? Me epwe chok siwin non netipan epwe nuku Kot. Amen. Pwe ina chok me kian. Amen. Iwe, ekkewe ruemon aramas, re wesewesen in tune to God. Re wesewesen netiper mi suk ngeni Kot. Ina pwata re fos fengen, kopai ar kewe language, nge mi chok. Usun ita nge kiei we tununi we ra. Amen, amen, amen. Met sia pwan tongeni mokut? Sia tongeni mokut. Okay. Iwe, iei sia tik won ewe kapas eis era ren forien Kot kewe ira. Sia sinei pwe Genesis a erenikich pun mettoch meinisin ekkewe ira Kot a forata pwe sipwe mongo, sipwe pwan me ochoch ren ekkewe foun ira me unumi. Marijuana, eu safei. Nge ifa usun ach sipwe unumi ika koi, ika unumi chonun ewe chon ira? O, ousano, ekkewe kapas eis, ani ekko kapas. An chon aro. Pwe ani ei an chon aro. Yeah. Kinisou chapur chon aro, na kapas eis, sipwe chok pwan eniwini met ka erenikich ren chienom kei chon ekkewe senik pwe repwe tota won same page. Non Genesis 1, wokisin 29, ien met era. Ra mwirin, Kot a apasa, ua ngenikemi ekkewe irakis meinisin won fonufan mi efisata four, pwan ekkewe ira meinisin mi kua, a pwan wor four nor, pwe oupwe mongo senir. Iwe, ina met si kuna pun anach kich souneng. Non wokisin 30 era anan ekkewe man pwan anach. Kich si mongo fengen chok. Iwe, nge a pwan chok, a pwan etto me ia ei meat. Iwe ei meat, ekkeran chok, ekkeran tonong non kokkoton aramas. Nupwen mwirin ewe noter. Pun a pwas ira, iwe ese chuen wor met aramas repwe ni. Iwe Kot a mut ngenir pwe repwe, ifa, repwe ochoch man. Temporary. Temporary ochoch man. Iwe ita ururun, epwe chok worto ekkewe chon ira, iwe ra pwan niwiniti. Iwe chok worto ekkewe chon ira, rese fen, rese chuen niwiniti. Ra chok stuck won. Ra chok stuck. Iwe, ina na osukosuk pun ifa, ira e och ngenikich. Iwe, nge meten sipwe pwan, ifa, akkotona, pun non, sia sinei we ika non Matu. Sotun mo Matu 13, 13 wokisin 14 ngeni 30. Matthew 13. Iwe wokisin fite ina? 14. 14. Era, iei usun osun ien ewe soufos Aisea a fis non manauer. Ekkei aramas repwe rongorong me rongorong nge resap wewe ren. Repwe nennengeni me nennengeni nge resap kuna och. Iwe, esap ina iwe ewe wokisin, ifa, ita imuchen ipwe wata sipwe katon fengen. Nge ina sipwe fetaniti. Wewen nge, ren en minen maruo, sipwe tongeni, ifa, sipwe tongeni kuna nge sisap weweiti. Sipwe tongeni rongorong nge sisap sinei. Ifa tappin na. Me me non, ifa, non en, non en Paipen. Mi pwan wor, Kot i mi pwan foratiw poison ivy. I mi pwan foratiw, i mi pwan fori, ifa, pwan ekkan poison, ekkan ira mi wes poison sipwe ani, iwe sipwe ma ren. Mi wor efoch ira chuk sia kan ita ngeni up. Ina, ita ipwe fori ina. Iwe nge mi pwan wor me non Amazon, run ewe Amazon River. Ina met ekkan Indian, re Indian re kan pwan nounou. Ina. Ika me si uri, sa angei, ani, iwe sa ma. Iwe, om nuku pwe pwan forien Kot ena. Ewer, me. Forien Kot ena ira. Uti, epwe, ifa. Epwe, ifa. Sipwe no ngeni, ma ifa iwe. Pun mi wor porausen an Kot ewe era, esap, ifa, esap feta ekkena ira. Fotukien emon. Oh, okay. Wewen, re fotukati, noun kewe aramas re fotukatiw, iwe nge re no nepwin, nge emon a eto fotuki. Ina, fotukien Setan. Wewen pwe, ifa, iwe noun kewe chon angang ra era met sipwe wireta, nge ra nikiti. Pwe nesopun fansoun, oupwe pinuku fengeni ra oua aturaronong non ekkei. Non ekkei. Iwe, ai nuku, pwan ina met epwe pwan fori ngeni chommong mettoch non fonufan. Ren ira me foun ira me chon ira. Ekkan, ita sipwe era pwe forien Kot, nge esap forian. Pwe fen forien, fotukien ewe emon. Wewen, pun me ren Kot, non Genesis 1, wokisin 30, era, a forata mettoch meinisin, a wesewesen murinno. A wesewesen murinno. A wesewesen murinno. Iwe, ese pwan mo era, a pwe wor ekkan poison. Iwe, ifa, ina met ngang nuku. Pun nupwen ewe creation, ese wor ekkei poison ivy me ekkei up, me ekkei, ekkeran chok wor ta pokiten emon a eto fotukatiw. Iwe, ifa, en maru, esap pwan minen wounong mettoch non inisich, e chok minen nunu me minenun. Ese pwan minen koi. Iwe, en smoke an tonong non inisich, si koi, iwe nge mi pwan, Paipen a pwan fos won ena. Pwe ina an Kot song. Tipwe fen, ina an, ifa, an, iwe, ia nengeni akunok, isap tongeni churi met upwe churi. Nge en maruo me en hemp, masouen eu famini. Eu chok famini en ira. Nge hemp mi kono. Maruo mi pwan kono. Nge kepwe fichi chon, kepwe side by side, ita repwe kan nonno chok. Iwe nge met kono fesenin maruo, e kon high in psychoactive chemicals me non. Iwe nge en hemp 0.3 en hemp, psychoactive chemicals me non. Iwe pwan en maruo ese pwan wor semwenin ach koi. Nge en hemp mi pwan wor semwenin ach koi. Me non, ifa, me won Merika, non Fort Riley, iko iei i station ie, Saikona station. Wesewesen chommong, chommong maruo. Me kich era maruo, nge hemp. Iwe, akkaewin am no, ifa, exercise nein petuen. Iwe ise pwan eteneki. Me aino, aiwa, mina am we camouflage fan ewe ira. Iwe me chommong, chommong fetan ekkewe ira. Iwe nesossoreno iwe a aitiw piras, iwe a kan piras nge iwe, ifa, i kan piras nennetiw mwen wa iwe. Iwe a nena won echo chon ewe ira, mwo a pwata ina, iwe a fitata, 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 wesewesen, kachem, watte. Iwe, atekan, pwata si nom nein maruo? Ra, ese, nge rese pwan sinei kono fesenin maruo me hemp. Rese pwan sinei mi wor hemp. Ra rese ekkei maruo sise pwan kun. Iwe, pwata sisap kun? Me a sise mwen ren. Iwe ese pwan wor chon military re pwan mochen repwe sotuni. Chienei kewe aten Ponape. Re mochen repwe sotuni. Iwe a satiw, ifa, won ewe an, pull over, etiw, utti efoch kewe, a wesen wakkatte. Uttata iwe, iwe a no neim. Ra no roasteni ma. Iwe, ma aewin chok ar koi, wesewesen. Ra nau, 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 nau e. Ina mo we fokkun ukkunumi chok. Iwe, nepwin, nesosor, ina pwe unungat ran me mwirin wesewesen ir semweneno. Iwe, met wewen ai era, pokiten, ifa, kich, non ach sinei pun ira forien Kot mi och ngenikich, iwe nge sise sinei pwe e wor met ese och ngenikich. Iwe, sa, ifa, sa chok angei base won ena, ewe Genesis 1:29. Iwe nge sise sinei pwe mi pwan wor fotukien ewe mi ngaw, ewe enemy. Ika meni epwe pwan tufich ach sipwe pwan era me nge, pokiten pwan ma tipis. Pwe ira, nupwen non ewe chok fansoun, ewe fefin, ewe ochoch, ewe fonu ra, mettoch meinisin mi kono. Mi su ngeni tipis asamen ei fonufan. Iwe, ekkan chon naipis ra poputa moretiw. Moretiw nge pwan, ifa. Eye bebe. Ap, fen pwan fonun naipis. Pwe ina, feito ren chon. Ewer, ewer. Ekkopan chon, wi pwan fonun ros, fonun ros e pwan feito ren. Nge fen pwan ienen, omusano. Ach ei fosun, ei mettoch maruo. Wesewesen, ika si nennengeni pwan uruwon an aramas un maruo, iwe me non Merika ekkewe native people, ekkewe Indian, si kor ngeni Indian. Iwe re un maruo nupwen re pwan pini ngeni nour kewe anu. Ina, ina. Usun chok pwan me Jamaica me Africa. Nupwen ra pwan un maruo, iwe ina pwata mi wor ren nuku re kaita Rastafari ika ifa iwe. Re un maruo iwe ra pwan pini ngeni nour kewe anu. Iwe mi wor emon nouch doctor, eto record-ini och an presentation fan iten effect-in ei mettoch maruo ngeni kich aramas. Iwe era nge maruo, ewer, meni mei pung epwe wor ier re un maruo ar eurir feitacha. Nge nupwen re fen un maruo, era mi wesewesen watte guarantee pwe ewe aramas epwe become addicted ngeni ewe maruo e angei, kapas fengen me fen an ewe maruo fen pwan effect-ini an health. Pwe en science en nom non en maruo, e watte an epwe angawano en aramas nap seni met en re ra esafeni en. Ewer. Iwe, ina chok met ena ifa. Iwe pwan ren pwan an, ifa, Native Americans me an chon Africa me an chon Jamaica. Smoke nge ra, ifa, ra hallucinate nge ra pin ngeni nour kan. Ewer. Iwe, e pwari ngenikich pun esap ina, esap ina ena men. Right, right. Pwe ina pwata era smoke, nge era songen Kot. Mi associate ngeni songen Kot. Pwe mi associate ngeni ekkan anu. Ewer, ewer. Ekkan anu mwan. Ewer, ewer, ewer. Mei pung, mei pung. Iwe me nupwen emon nena kan ngeni, man, amo ita sipwe wesewesen kuna fich me weweiti ena met maruo e associate ngeni. Iwe, ikenai a usun nge eu sport. A usun nge ita eu sport ngeni mwan, fefin, anuon, fopun. Nge nupwen sia trace back ngeni origin, met e kan fifis, nupwen emon a un maruo, iwe ra pin ngeni Setan. Un maruo pin usun nge mi fen, maruo mi associate ngeni. Mi fen associate ngeni. Ngeni Setan. Iwe met, sipwe apochokuna ngeni souneng, ar repwe fori ekkena? Ita ururun sipwe, met ese nom non Paipen, sisap afanafana. Iwe maruo, ese nom non Paipen pwe sipwe unumi. Ren chok, ifa, ren chok ekkei ira mi och, erenikich pwe sipwe mongo, iwe ina si eni foun. Iwe nge ekkei ese, sipwe cheki pun a wor fotukien Setan ren tipis non ei fonufan. Ina pwata sipwe eteneki fichi met si wanong ikei nge pwan eu wei ach sipwe wanong non inisich mettoch sipwe unumi, sipwe eni, ika sipwe unumi. Ina. Ina chok. Kinisou, kinisou. Mwareiti Kot met, e wor met ke mochen emwirimwiri ngeni chiechiach kei mwen ach sipwe ma close ren iotek? Ewer, pwan iwe chok, emwirimwiri chiwe. Sipwe chok niwiniti Paipen iteitan. Pun epwe fatafatoch ach kei kapas eis. Pun ika, ifa, e kisikisino kapas eis, wewen ra nouch kei chon kaeo ra ririti noun Paipen. Amen. Amo ita epwe fen ina. Amo ita. Amo ita epwe fen ina. Amo ita epwe fen ina. Amen, amen. Iwe, pwipwi kose mochen upwe ne kan tingor ngonuk. Kopwe ne kan asopwakichino non iotek. Sia iotek. Semach mi nonnom won nang, kinisou chapur ngonuk ren pwan ach kaeo fengen won noum radio station. Kose mochen kopwe ne fifitikich nupwen sipwe ne nofesen. Kopwe tumunu neniach, tumunu wach, tumunu met rongorongach, tumunu met kunaach, tumunu met sieni, tumunu met si unumi. Semach Kot, sia fakkun kinisou ngonuk ren mettoch meinisin. Sia tingor ngonuk, kose mochen kopwe sopwei om tong ngenikem, kopwe pwan omusano am tipis. Iei sia tingor ngonuk fan iten, non iten noum Jises, ach Chon Amanau. Amen. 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 Iwe fakkun kinisou chapur ngenikemi pwipwi souneng. Kinisou ren ami pwan achocho fitikich. Mei pung sia close out-ini ach ei session ren iei nge chechemeni November 2. Ewer. November 2. November 2 fokkun ekkochea. Pun ina met sipwe ne fos won ewe Halloween. Halloween. Halloween me ewe All Souls, All Souls Day. All Souls Day. Iwe, ika a wor om kana kapas eis, iei chok fansoun mi fich. Ifa, shoot us your question ngenikich won WhatsApp ika Facebook, your questions about Halloween. Iwe, oua ne kan pwan nonnom, pwan nepok senikem me brother Alex. Ewer, nepok ngonuk.